Dolamara Northern Range keparlo Deithor Sub-Beat asaiphu lapen Deithor Police atum chelang rapet pen kiri kakhuruk asai kedengbom ahut Deihori, Kekang Adong lapen Thijok Langso palong thom adim along ke-ongdung kanghu athengpi kenep long. Thengpi kanghu atum kekrung dirdar ajok penang an athengpi rot inghusi keponji aphan kachesikbom apor ahut joijoi pen birta longsi Dolamara Northern Range keparlo Deithor Sub-Beat asaiphu pen Deithor Police atum chelang rapet kedamtang Phaikuni niphai pho arni pen kakhuruk asai dengponlo. Lapuson apor ahut palong thom adim along pen ke-ongdung keplaktang kanghu athengpi nep longlo. Deithor Beat Officer Lawrence Phangcho pen Deithor Police Station OC Bidyut Bikas Barua atum chapon linsi bangso kakhuruk asai kedengpon ahut Deihori, Kekang Adong lapen Thijok Langso la palong thom adim along pensi lahai akanghu athengpi nep longlo. Bonta kanghuvek atum aphan abangke nepdun longledetlo. Palong thom adim pen kenep ponlong athengpi lake Poma, Hokon lapen Thongrong henlo. Anparta bangso athengpi hithi anam lakh kethom sose longji pusi halapu Beat Officer Lawrence Phangcho pachinipon. Joint patrolling kedam pensi, tar mane nelitum a-sources pen lo. Nelitum a-sources ateng pen bang nangthanlo, nangthan pensi joint patrolling damlo. Range headquarter staff, an pen dak nelitum Deithor forest staff, an pen thana police atum pen joint patrolling damlo. Si kedamcheng arni ke date 5 arni. Date 5 arni damlo, date 5 arni ke Kekang Adong anasi kenep damlo. Ake prai mane 26 piece. To pen det next ke date 6 along nelitum ako damthulo joint patrolling. Deihori Singnar arong. Deihori Singnar arong pen nelitum prai mane 36 piece bak van longlo. Lapen det vanlo thengpi hita nelitum loge lok next day ni seize laplo. Fingering korilo, seize korilo, athak anta chejonailo, nelitum mane DFO sir aphanta, ACF sir aphanta jonailo. So mane date 7 along bangta Thijok Langso along nelitum damlo, som thakthaksi joint patrolling. Thana staff atum pen, range staff atum pen. Ladak ta gari hum thom DI pen nelitum ako thengpi en damlo. Ladak abangke prai 60 plus do. Accuracy nelitum mo nangthanpo he labangke. So pen det date 8 arni ta som thakthaksi nelitum informer nangkethan ateng pensi nelitum joint patrolling damlo. Deihori Kudam Singnar arong along. Ladak ta prai 100 plus athengpi mane phanta nelitum thek dam longlo. Nelitum kedam pen amat seize damlo, seize det pen amatsi nelitum truck rilo, truck ri amatsi nelitum athengpi abangke dak vandetlo. Vandet pen amatsi non abangke athengpi abangke fingering kori bomlo, seize bomlo. A-piece abangke 100 plus sitame non ta mane count kori bomlo. Athengpi kedo abangke lahai ke non amat ke D class side ne Emsal, an pen Hingori, Poma, Samkothal, lahai anchot athengpi abangke. Laso ateng pen langdam pote market value ke mane lakh thom bak do. Athengpi abangke D class dei. News Desk Report, Karbi Anglong Live.